Haut um 25. Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus dem Klouschter Peppeng. Mir iwwerdrof hunn hei d'Sonndesmass. Et séngt eng Chorale ad hoc vu jonke Leit, Dirigente si Paul a Sylvie Serra, Organist de Marc Loewen. Hie spillt als Entrée Monologue vum Rheinberger. Duerno sange mer Jubilate Deo an Gloria vum Paige, Alleluia Irlandais, Look at the World vum John Rutter, Notre Père an Agneau de Dieu vum Sylvie Serra an als Schlusslidd Let It Shine vum Don Besic. D'Uergel spillt als Sortie À son ami Henri Funck vum Marcel Dupré. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Léif Leit hei zu Peppeng an der Klouschterkierch a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Mer sinn erëm trei um Rendez-vous vun eiser Här. fir d'Sonndesmass ze feieren. Looss mer opmierksam sinn, fir en an dëser Feier ze erkennen a bei äis opzehuelen. Hien ass no bei deenen, déi hien uruffen, a seng Guttheet ass fir jiddwereen. De Prophéit seet, De Sënder soll zréckkomme bei den Här, well deen huet Erbaarme mat him. E soll bei den Herrgott kommen, dee mëtschgieweg ass am Verzeien. Mer riichten eis un hie voll Vertrauen. Ich bekenne Gott, dem Allmächtigen, und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken durch meine Schuld, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott unserem Herrn. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Lasset uns beten. Heiliger Gott, du. du hast uns das Gebot der Liebe zu dir und zu unserem Nächsten aufgetragen, als die Erfüllung des ganzen Gesetzes. Gib uns die Kraft, dieses Gebot treu zu befolgen, damit wir das ewige Leben erlangen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Sucht den Herrn, er lässt sich finden, ruft ihn an, er ist nah. Der Frevler soll seinen Weg verlassen, der Übeltäter seine Pläne. Er kehre um zum Herrn, damit er Erbarmen hat mit ihm und zu unserem Gott, denn er ist groß im Verzeihen. Meine Gedanken sind nicht eure Gedanken und eure Wege sind nicht meine Wege. Spruch des Herrn. So hoch der Himmel über der Erde ist, so hoch erhaben sind meine Wege über eure Wege und meine Gedanken über eure Gedanken. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erzählte Jesus seinen Jüngern das folgende Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Gutsbesitzer, der früh am Morgen hinausging, um Arbeiter für seinen Weinberg anzuwerben. Er einigte sich mit den Arbeitern auf einen Denar für den Tag und schickte sie in seinen Weinberg. Um die dritte Stunde ging er wieder hinaus und sah andere auf dem Markt stehen, die keine Arbeit hatten. Er sagte zu ihnen: Geht auch ihr in meinen Weinberg, ich werde euch geben, was recht ist. Und sie gingen. Um die sechste und um die neunte Stunde ging der Gutsherr wieder hinaus und machte es ebenso. Als er um die elfte Stunde noch einmal hinausging, traf er wieder einige, die dort standen. Er sagte zu ihnen: Was steht ihr hier den ganzen Tag untätig? Sie antworteten: Niemand hat uns angeworben. Da sagte er zu ihnen: Geht auch ihr in meinen Weinberg. Als es nun Abend geworden war, sagte der Besitzer des Weinbergs zu seinem Verwalter: Ruf die Arbeiter und zahl ihnen den Lohn aus, angefangen bei den Letzten bis hin zu den Ersten. Da kamen die Männer, die er um die elfte Stunde angeworben hatte, und jeder erhielt einen Denar. Als dann die Ersten kamen, glaubten sie mehr zu bekommen. Auch sie erhielten einen Denar. Als sie ihn erhielten, murrten sie über den Gutsherrn und sagten: Diese letzten haben nur eine Stunde gearbeitet, und du hast sie uns gleichgestellt. Wir aber haben die Last des Tages und die Hitze ertragen. Da erwiderte er einem von ihnen: Freund, dir geschieht kein Unrecht. Hast du nicht einen Denar mit mir vereinbart? Nimm dein Geld und geh. Ich will dem Letzten ebenso viel geben wie dir. Darf ich mit dem, was mir gehört, nicht tun, was ich will? Oder ist dein Auge böse, weil ich gut bin? So werden die Letzten Erste sein und die Ersten Letzte. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Léif Schwësteren a Bridder, Wer sucht, der findet, ee vun de bekannteste Spréch aus der Bibel. Nu ass et beim Glawen jo awer esou, dass mer do kee Gegenstand, keen Objet sichen. Den Herrgott ass net wéi en Ouschteree, dat verstoppt ass. Et ass hei net wéi am Alldag, wou mer no eisem Schlëssel, dem Prabbeli, dem Portmonni oder engem Buch sichen. Hei geet et elo drëm, Gott ze sichen. Sicht den Här, hie léisst sech fannen. D'Liesung vun haut ass eng Variant heivun an se präziséiert, Sucht den Herrn, solange er sich finden lässt. Wéi den Herrgott sichen? Gott schéngt op a villen Zeechen a Biller. Wie Gott sicht, kann hien an allem fannen. Eng spirituell Tournure vum helljen Ignatius vun Loyola heescht, Gott in allen Dingen finden. Net nëmmen an der Kierch, iwwerall ka seng Gegenwaart erspiert ginn. Iwwerall gëtt et Spueren, Wénker, Zeechen, Undeitungen, Fonken, e kuerzt Opliichte vum Verbuergenen. D'Mier um Strand, fruchtbar Felder, duerch déi ee wandert oder pilgert, d'Schéinheet vun der Natur, d'Mënschlechkeet, déi mer am Ëmgank mat eisem Nächsten erfueren. Mer musse just, fir dës Spueren ze detektéieren, opmierksam dofir sinn, oppen, einfach an anspruchslos. E Sproch seet, Gott umarmt uns mit der Wirklichkeit. Eigentlech ass et jo esou, hie sicht äis fir d'éischt. An hien ass deen, dee sech dann vun äis fanne léisst. Am Buch Jeremia steet, Wenn ihr mich sucht, werdet ihr mich finden. Ja, wenn ihr von ganzem Herzen nach mir fragt, will ich mich von euch finden lassen, das verspreche ich, der Herr. Wie bereet ass, Gott ze sichen a sech invitéiere léisst, op hien ze vertrauen, däerf drop hoffen, zu neiem Liewen ze erwächen. Deem ginn nei Perspektiven op. Da gëtt säin Häerz weit an de Bléck fräi op d'Matmënschen an op d'Ëmwelt. Den Herrgott wëllt äis Courage man an äis fräi maache vun deem, wat eis hemmt, schwéierfälleg mécht an haderen léisst. Hie mécht eis e groussen Horizont op. Gott sichen a fannen, léif Matchrëschten, domat komme mer an dësem Liewen ni un en Enn, ni un d'Zil. No Gott sichen ass op der Äerd ouni Ofschloss. Déi Beweegung bleift ëmmer oppen a keen ka vu sech behaapten, Lo hunn ech hie wierklech bis an déi leschten Déift erkannt. Keen huet den Herrgott mat der décker Zéif. A mir all sinn him op der Spuer, mol méi, mol manner, déi eng méi, déi aner manner. Bei d'Evangelium, Thema, Dee léiwen Näid. Dass e Mënsch neideg ass, ass en Zeechen, dass en onräif ass. Wéi e klengt Kand mengt en, dat mussen ze kréien, wat och säin Noper huet. Zefridden ass en eréischt dann, wann e mat sengem Vis-à-vis nees op gläicher Stuf steet. Wann e Mënsch neideg ass, beweist dat, en ass onglécklech an onzefridde mat sengem Liewen. Andeems en ëmmer nëmmen op dat schielt, wat deen aneren huet, iwwersäit e seng eege Méiglechkeeten, säi Potenzial an dat, wat sengem Liewe Sënn ka ginn. De Kuerzaarbechter am Evangelium, dee just eng Stonn täteg ass, kritt grad esou vill wéi deen, dee sech 12 Stonne laang geplot huet. Een Denar kritt jiddereen, egal wéini en ugefaang huet ze schaffen. Dohier d'Jalousie bei deenen, déi sech de ganzen Dag christillegt hunn. Ma dem Langzäitaarbechter gëtt näischt geholl, de Kuerzaarbechter kritt just méi, wéi him no mënschlechem Ermiessen zousteet. Et geet dobäi net eigentlech ëm de Loun. Eigentlech geet et ëm d'Bezéiung tëscht Gott a Mënsch. Viru Gott gëtt et keng Spéiteinsteiger. Hie freet sech iwwert all déi, déi hien mat redlechem Häerz sichen. An och dorëms, dass viru Gott all Mënsch gläich ugesinn ass, gläich geuecht ass an dass kee vun him ënnerschiddlech behandelt gëtt. Nëmmen esou léisst sech begräifen, firwat deen Éischten esou vill kritt wéi dee Leschten a firwat kee Mënsch wierklech an tatsächlech Ulass huet, jalous ze sinn. Esou wéi de Reen sech iwwert se all ergéisst an d'Sonn iwwert alles schéngt, esou gëtt den Herrgott an eisem Gleichnis allen dat selwecht aus purer Gnod an Guttheet. Léif Leit, waart Iech eemools neideg? Neideg op anerer, neideg op dat, wat anerer hunn an dir selwer net? Wéi huet sech dëst Näidgefill op Iech, op mech, op äis ausgewierkt? Fir glécklech an zefridden ze sinn, sollt een net säi Géintiwwer als Moossstab, als Critère huelen, fir dee vläicht ganz aner Saache wiesentlech an entscheedend sinn. D'Liewe vun all Mënsch ass eemoleg, dem Mënsch seng Bedierfnesser an Uspréch grad esou. D'Gléck an d'Zefriddenheet kënnen net dora bestoen, datt ech dat wëll hunn, wat deen aneren huet. A kee vun äis, léif alleguer, brauch ze fäerten, dass e bei Gott de Kierzere misst zéien. All kréien se een Denar. Deen een Denar steet nëmme fir den üblechen Dagesloun. En ass e Bild fir d'Eensginn mat Gott, fir d'Versöhnung tëscht Himmel an Äerd, fir dat, wat mer Himmelräich nennen. Et gëtt keen éischten, zweeten an drëtten Himmel, a wie mengt, e wier am siwenten Himmel, dee fält séier aus alle Wolleken. Virum Herrgott gëtt et keng Klassen a keng Kasten. Wichteg ass, dass mer an deen een Himmel kommen, wéini a wéi ass zweetrangeg. An den Himmel kënnt een net nom Leeschtungsprinzip, Gott bezuelt net, hien schenkt. Sech matfreeën, wann anerer beschenkt ginn, esou wéi ech, dat ass wuel net ëmmer esou liicht ze schlécken, geschweig nach ze verdauen. D'Gnod vum Herrgott kennt keng Tariffer, se ass ganz an total ongeschold. Esou verzielt dëst Gleichnis vum Sieg vun der Gnod iwwer all Loundenken a Verrechenbares. Gottes Gnod iwwersteigt all Berechnung, all Calcul. Beispill, Den helljen Augustinus. Laang huet hien et a sengem Liewen bont gedriwwen, huet a Saus und Braus gelieft, näischt ubrenne geloss, e Kand gezeugt a flemmseg an den Dag era gelieft, bis e sech bekéiert an deefe léisst, d'Priisterwei empfänkt a schliisslech Bëschof an Nordafrika gewielt gëtt. E spéit Beruffenen also, esou wéi d'Aarbechter vun der leschter Stonn an eisem Evangelium. Dohier déi schéi Sätz, déi hien a sengen Confessiones, senger Autobiographie, u Gott riicht, Sero te amavi, spät habe ich dich geliebt, du Schönheit, ewig alt und ewig neu, spät habe ich dich geliebt. Dat kann och fir äis bedeiten, et ass ni ze spéit. Ni ze spéit, fir sech un den Herrgott ze adresséieren. Ni ze spéit, fir eppes Gutts ze dinn. Och mir däerfen. Late Performer vis-à-vis vum Herrgott sinn. Spät habe ich dich geliebt. Sécher ass jiddefalls, datt hien sech net eise klenglechen a klengkaréierte Moosstäb upasse muss, mee mir eis senger Guttheet ouni Mooss an ouni Grenzen. Et geet net drëm, datt mir d'Bibel kritizéieren, well de Proprietär de Loun ongerecht bezuelt, mee datt d'Bibel eis kritizéiert, eist Leeschtungsdenken, eis kal Gerechtegkeetsvirstellung, déi keng Gnod kennt, eist Ausgrenze vu Mënschen, déi net der Norm entspriechen. Mer wäerte Gott sichen, léif Bridder a Schwësteren, dat ass jo d'Thema vum Sonndeg, mat enger Offenheet fir säin nach onerschlossent Geheimnis, dat ëmmer nei Iwwerraschungen fir eis prett hält. Och d'Iwwerraschung, dass hien Onperfekter an Ongleeweger berifft, wéini a wou en wëllt. Esou wéi de Guttsbesëtzer a senger Fräiheet d'Aarbechter zu jär hirer Stonn an de Wéngert schéckt. Spät habe ich dich geliebt. Och wann dat fir äis sollt gëllen, mer hunn ëmmer eng Chance beim Herrgott, et ass ni ze spéit. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage wieder erstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Den Herrgott, eise Papp, suergt sech ëm säi Wéngert an déi Mënschen, déi dora schaffen. An dësem Vertrauen brénge mir eist Gebiet fir d'Mënschen op der Welt virun hien. Gott schenkt all Mënsch dat, wat hie brauch, fir ze liewen. Maach eist d'Häerz op fir deng Léift an hëllef eis ze schenken, ouni eppes derfir ze verlaangen. Herrgott, héier äis. Mir bieden fir all Leit hei zu Lëtzebuerg an uechter d'Welt, déi sech un der synodaler Demarche bedeelegt hunn an elo d'Synod vun der Weltkierch opmierksam suivéieren. Looss si spieren, datt hiren Engagement an hire Poren, Gemeinschaften a Gruppe wichteg ass a stäerk si an hirer Missioun fir eng oppen a mënschefrëndlech Kierch, an där hirer Mëtt Jesus Christus steet. Herrgott, héier äis. Haut feiere mir och de Weltdag vun de Migranten an de Flüchtlingen. Mir biede fir eis Schwësteren a Bridder, déi sech op de geféierleche Wee no Europa maachen, well si e bessert Liewen ouni Aarmut, Honger an Ausbeutung sichen. Herrgott, héier äis. En neit Schouljoer huet ugefaangen. Mir biede fir all Schülerinnen a Schüler, Studenten an Enseignanten, datt si all Dag mat Freed a Loscht an d'Schoul ginn. Herrgott, héier äis. Prions pour les évêques et tous les participants à l'assemblée synodale, afin que de l'écoute de l'Esprit Saint jaillissent des propositions qui permettent au peuple de Dieu tout entier, dans une dynamique de communion, de sentir une réelle participation à la vie de l'Église et d'être un témoignage vivant et attrayant de la nouveauté de l'Évangile dans le monde. Seigneur, écoute-nous. Dieu notre Père, maître de la vigne et de la moisson, Tends l'oreille à nos prières, exauce-les par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Lasst uns beten. Herr unser Gott, nimm die Gaben deines Volkes an und gib, dass wir im Geheimnis der heiligen Eucharistie empfangen, was wir im Glauben bekennen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. Wir danken dir, Vater im Himmel, und rühmen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn durch seine Geburt hat er den Menschen erneuert, durch sein Leiden seine Sünden getilgt, in seiner Auferstehung den Weg zum Leben erschlossen und in seiner Auffahrt zu dir das Tor des Himmels geöffnet. Durch ihn rühmen dich deine Erlösten und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, seet erëm en Dankgebiet, reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënden verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen, Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Esou feiere mir, hellege Papp, d'Undenken vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues äis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mer bieden dech, looss äis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn, huel si op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtige Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An elo wëlle mer zesumme mat der Chorale esou sangen a bieden, wéi Jesus Christus selwer eis et geléiert huet. Här Jesus Christus, du hues dengen Apostelen de Fridden versprach. Duerfir biede mer dech, Kuck net op eis Sënden an eist Versoen, mee kuck op de Glawen an de gudde Wëlle vun denger Kierch, a gëff hir an der ganzer Welt, wéi et dengem Wëllen entsprécht, Eenheet a Fridden. Dem Härgott säi Fridden sief mat iech all. Gitt iech en Zeeche vun deem Fridden. Hei ass d'Lamm Gottes, dat d'Sënde vun der Welt ewechhëlt. Här, ech sinn net wäert, datt s de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert a meng Séil gëtt gesond. De Läif vu Christus. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du erneuerst uns durch deine Sakramente. Gewähre uns deine Hilfe und mache das Werk der Erlösung, das wir gefeiert haben, auch in unserem Leben wirksam. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Voilà, virum Seegen wëll ech an eiser aller Numm e grousse Merci soen deer flotter jonker Equipe hei vu Jugendlechen, déi gesongen hunn, der ganzer Chorale mat den Dirigenten Sylvie a Paul Serra an och dem Marc Löwen um Keyboard an op der Uergel. Dat war wierklech ganz flott. An op eis all wëlle mer elo de Seege vum Herrgott erofruffen. Der Herr sei mit euch. Der allmächtige Gott gewähre euch Segen und Heil, Er offenbare euch die Wege seiner Weisheit. Amen. Er stärke euren Glauben durch sein Wort und schenke euch die Gnade, nach seinen Geboten zu leben, damit in allem sein Wille geschehe. Amen. Er lenke eure Schritte auf den Weg des Friedens, er mache euch beharrlich im Guten und vollende euch in der Liebe. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Sei Gott dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft am Klouschter zu Peppeng. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vu Furen. An elo schalte mer zréck an den Studio.